the choice. Selamat datang di channel Ragam Manfaat, sahabat ragam. Kali ini kita akan membahas manfaat daun cocor bebek untuk penyakit paru-paru. Langsung saja yuk. Sahabat ragam, gejala penyakit paru-paru. Secara ringkas, gejala penyakit paru-paru, TB atau TBC, dapat dengan batuk-batuk yang tidak kunjung sembuh lebih dari 3 minggu, sakit di dada, batuk darah atau dahak, dahak yang terasa sesak di paru-paru atau dada, pas atau keletihan, berat badan turun, nafsu makan dikurangi, demam, berkeringat di malam hari, dan lain-lain. Pengobatan langkah yang dianjurkan adalah sesegera mungkin periksakan diri ke dokter atau puskesmas terdekat jika ada batuk-batuk yang tak kunjung sembuh, terlebih jika disertai dengan rasa yang tidak nyaman di dada. Sebagai obat alternatif penunjang kesembuhan, Anda bisa mengonsumsi ramuan alami dari daun cocor bebek, nama ilmiahnya Kalanchoe epinata, yang sudah lama digunakan secara turun-temurun untuk penyakit-penyakit paru-paru secara alami. Daun cocor bebek secara alami memiliki sifat antipiretik, diuretik, ekspektoran, dan antibakteri. Untuk ramuan-ramuan alami ini, Anda perlu menyiapkan beberapa bahan-bahan berikut. Selain sebagai obat penyakit paru-paru, TBC, ramuan ini juga bisa digunakan untuk obat batuk biasa. Jadi sebelum membeli obat batuk, ada gun kita buat sendiri terlebih dahulu obat alaminya. Bahan-bahan: 12 lembar daun cocor bebek, 2 ikat akar alang-alang, 1 sendok jintan hitam, 1 buah empuk kunir putih, 1 genggam suket kroko. Cara meraciknya: bahan-bahan di atas direbus dengan 3 liter air sampai masih 1 liter. Aturan minum: pagi hari jam 9, sorenya jam 3, dan malam hari evaluasi tidur. Untuk bobokan, dioleskan 1 sendok minyak wijen, 1 sendok minyak tawon, 1 sendok perasan jahe. Pantangannya agar cepat sembuh, jangan makan ikan laut dan makanan yang mengandung santan.